ciężko z nimi. Mało o tym powiedzieć. No tak. Ale tak. Nej.
sveimi sko. Einu ástæðan fyrir ég vandi á Akureyri var til streymi. Bara góður sveimi. Ég er bara í Þú? Hvað sáttu með það sko? Ég var ekki það góð, ég var eitthvað 67 eitthvað. Þú er meira stressaður svolítið hérna. Þú er meira stressaður hérna. Hvað er stressaður? Nei, það er bókað. Það er sama fyrir ég er ekki. En ég var fyrir að segja það, öllum sætunum verður stressaður. Kannski smá núna. Það sem þeir eru saman. Ég er bara ekki með ákvæmst. Ég sagt. Þú veist ekki öðru fyrir því. Það er fyrsta mótum í úrslitum í styrjum. Já. Við vannum. Þegar við erum jafn stressaðir.
Tapar mútið höfnur. Nei, tímurinn í gær, ég var svo líður. Valda. Ég var að spila 61 með fyrirlana, fór niður í 38. Efranöfni byrjar að búla, það er ekki björg. Efranöfni byrjar að búla. Taka Og búli gengur í gegn, væntanlega. 60. Yes sir!
Hvað er mikið eftir? Seinast að vera búinn. Búlið.
þetta var Afsakið þetta. eins og vítarsölda. Ég þakka þú nú hérna. Þó var henni bara í 25.
ekki? Jú. Hvað er ekki bara 9 pílur frá þér? Jú. Já.
Ég var með aðeins bara. Svo spilur á mér. Kúl eftir. Og búluna. Kári byrjar, gangi vel. Hvað er það? 130.
40 ára. Ég hitti bara 5 í dag sko.
potten. Yay! Kæfti þetta fyrst. Held að þetta var svona. Ok. Bingo. Þið verður svona venja ykkur reisa. Ha? Venja ykkur af einu stráð. Hvað? Að negla pílunni í spjaldi. Það klára það.
lagi. Nggak boleh? Nggak boleh bang. Air.
134. 34 eða ekki.
Vabbè. Já. Hvað var legginn? Var 181 þig? Það er 1-3-6. Jæja, maður. Jæja, Gunni. Hvað segir þið? Bara heldur góður. 8 eftir. 8 eftir. Skrifa frítt fyrir þig, hann borgar með 5.000 skall fyrir að skrifa. Á 14 fyrir. Já. Þá erum við tilbúin. Þú klárir þessu? Gekki. Ég er drefust í bækina, hann er að standa. Ég fæði örugglega að sækja stóluna eftir. Vá. Ég er aldrei búið að spila á þetta. Getum alltaf. Gef maður öskuna. Góða skemmtir, gangi vel.
haldið beinum sko. Kannski tveir. 32. Sex. 6, já.
þetta aðeins út af það. Sem 42. Já. Aftur í nýjum. Byrjar ég var bara að byrja að kasta að hérna fram. Þetta var 140. Já, ég sá það. Nei, ég er alveg fólður slift. Vá. Shit, það sitja þetta.
koma. Nýtt en alveg að vera með mér, það er alltaf notið sko.
48 eftir. Ekki svona? Shit, 83 já. Áfænt að þú. Svo veist það að símaðurinn stoppaði ekki sko. Konan alveg brjálaður.
Alltaf mætast til mun. Já, öllu mótum er það. Hvað ertu búin að vinna með oft það? Og ég? Það er styrjallir með. Ha? Það er styrjallir með. Emil sem Dartung. Og mannst það. Það líka kannski. Á þessu móti? Nei, ég ekki enda á eitthvað heilum sigri á undan. Ég undan öðru sæti. Hvað sæti ertu í? Ah. Það var alltaf bara fyrir undan ástum síðast sko. Kannski var kannski fyrir Axel. Hvað að segja? Axel gæti verið öðru í Þú ert búinn að vinna og síðan hvað er það? Ég var í Hafnarfirði úrslitum. Þú tapar náttúrulega meira undan í Reykjavík. svo tapaði eitthvað til Hugsa. Nei, 8. 8. Já, 8. Í Reykjanesbæ. Svo úrslitum á móti þér, Reykjavík. Nei, ég var með Ægir úrslit. Hinn. Ég vann. Og ég var með Ægir í Ulta. Tapaði fyrir Axel í undankeppni síðast. Hver vann þá? Það er Björs. Bjössi. Hann gæti verið. Nei. Ég veit ekki hverju öðru sæti sko. Ég var hann í 16 og fyrst sko. Og Þetta hann hafi ekki verið með í Reykjavík. jú. Það var í 8. Hann var það. Hver? Bjössi. Hann er í. Hann er ekki þátt við. Ég vann öll móti fyrir síðast ári sem ég Hugsa að ég og Axel séu jafnir í öðru sæti. Ég vann 3 á síðast ári. Ekki síðast. Síðan vann ég held ég öll 4 hinn. Það var ekki. Eða allavega 3. Ég var 5. fundir, nei, ég var 5. Best af 13 stemning. Þetta fyrir 8 sko. Þetta er Já, hann vilja tapa þetta. Þetta gæti alveg verið of mikið. Þetta verði 11 og 13. Axel og ég þegar Bjössi fyrir.
Hvað er það ekki bánsið? Það er mikið 20 stíð ansið. Ja, 15 eða. Já, getur. Ég er best skrifa. Hver á hérna 6 bílur eða? 6 bílur. Ekki segja eins og. Nei. Er þetta ekki upp í 7? Jú. Ok. Hvað er bullar? Grænn. Kári Viðar, game on, gangu vel. Stoppið aðeins, hann stendur best á fyrstu two-legs hérna. Ingi Björg. Hann stendur best, first two-legs hérna. Hvað er það? Fyrstu 21 legs. Hvor byrjaði? Kári, 7, ok. Ok. Það var bara eitthvað. hvað er þetta? 43.
Svo! Come on!
þaulunum svo bara comeback. Já, finnir þig, sko. Já. Það er ekki save, nei.
stend svo hér og svo óþægilegt á mottunni. Það er alveg til ég að færa mottuna aftur. Eða bara taka mótinn í burtu. Hvað ætlaði Það að væri eitthvað betra. Já, Ingibjörg. Býta aðeins, Ingibjörg, megum við færa mottuna? Ég ekki bara taka hana. Megum við ekki bara færa? Nei, og það er svo óþægilegt og ég stend svo svona, skilur. Já, en getum við ekki... Setja hann bara hérna til hægri þegar. Býta aðeins, núna. Býta, ekki tósa svona fast. Kári, líftu þarna með mér. Líftu bara hérna yfir. Já, ok, og burt með hana. Spjaldi bein. Já, meira. Þetta var mikið. Nei, hægri. Nei, svona. Svona. Það er engin... Já. Jú, besta 15. Þrjá frá mér. Búlið.
bestu 3 bílir sem að kasta, sko.
skriva. Ertu ekki að grínast eða? Heyrðu, ég bara var 4 perfect darts. Hvað er það? Need you.
Ekki til þér og svo 1, 5, 1. Það er besta reytið mitt, já. Það var svakalegt. Þú sást líka hvernig pílan hætti flatt í spjaldinu, sko. Hún bara... Ég sá hana bara húkast það bara í þetta, hún fór bara með því, sko. Elti bara föðurinn, sko. Já, ég verður á mynd. Nei, ekki betur, ég takk í myndum. Þú voru að vera einhverja myndum. Herri krakkar, bara takk fyrir daginn og takk fyrir að koma og gera okkur skemmtilega leiki. Við ætlum að veita verðlaunin í 3. og 4. eru Anna og Ægir. Við bara stilla ykkur ekkert eftir við okkið fyrir mig. Stilla ykkur hérna þannig fáum aðeins ófærdinni aftan. Geggjað. Til hamingju. Já, endilega þá. Og í öðru sæti, Marek. Lítinn. Þú séð rétt á mér. Hvað það hárið? Takk fyrir. Ná, mynda bara, mynda. Það er ákveðin æfing í þessu líka, sko. Það er myndaði. Það er myndina af það. Harði. Sigrarnir eru fyrtir af Ping-Pong Gris og svo var hann að 5.000 kall í smá travel money. Fílusjóðin. Og Sigurinn okkar, Kári. Ekki eins og þetta samstæðan. Bensín og göngin. Já, göngin. Það hefur ekki báði öll á einu. Já, það er mest það. Ok, og svo öllum, já. Sixer. Já. Nei, það er nóg góður minn. Nei, þá er ég tömur um ekki. Engin veginn sæstum mér á. Einn í einu, Jónki núna. Já, komið þarna. Einn í einu. Æ, hvað er í gangi, sko? Ég er Æ, ekki stelpa, sko. Þau eru bara að Ég fara að held venjast þessu, alltaf, ég er strákar. ekki stelpa. Já, þetta er bara partur af Sjáðu, þessu. hann gerir þetta líka, sko. Geir, það er svo ég sé ykkur, sko. Já. Það er brósið þarna. Bara Jónka. Hætti að snerta mér rassinn. Ég vann það ég var hér, sko. Já, næstu fóru
Svo engin hvað ég gerði það. Við, ég er ekki búinn, sko. Þannig að... Kveikja ljósin. Bíði, Anna, standa aðeins kyrr. God, er þetta ekki að grínast? Við komum að stafa. Fleiri myndavélar. Það er leiðilegt að vera frægur. Þetta er partur af God, haldi kjæft. Já. Ok, má ég sjá ykkur? Hei, bíkar minn á undir. Nei, það var að taka þetta af, þetta er svona rispilstík. Gangið, takk. Yes, Mark. Mark. Þarna sem ég á núna. Ég ætla að gera svo vídeó að gera orðnáðvist í gær. Svo kom þeir ekki fyrir orðnáðum. Takk fyrir í dag. Takk fyrir í dag. Góða ferð til þeirra sem er að fara út. Góða ferð til þeirra sem er að fara út. Já, takk fyrir það. Já, við sáum morgun. Já. Það var ekki að stýta, Já. Svo finn ég mér eitthvað sniðugt á morgun. Æði. Til að væni við. Já. Kannski sendur okkur bara e-mail. Kvartanir, æri súper. Já. Heiðu, bíddu, Hann á peysu, já. Ég fekk það í dag. Ég sagði það er ekki að segja bless. þetta.